ngasi yai pharaba poinu gi taraga humdoi ni panba tang ani tha tarani tholi singani kunga manga ingleba bu panumit asigoiba rasiful miyam da paudam jari ahan boina mes rasiful hakchang nungai ba wali parki loksing sole amadi phingmana sokpanba nangba yai laibak phabana ningba mapadi chaba numini leisa pakhang gi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba bris rasiful nasang naran sakot kani ngang sakba higani nasana nagi mateng lobu yagani thigat pada mathiba leroi phingбади pharoi leisa pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasik phal sendong chauna phangani anuba sala kani loksing phudok tuna nasang naran sakot hanbasu laina ngamgani mitopti loina ganu leisa pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leihigo karkarasik phal hakchang nungairani aningba pangbada laibak pharani mi aya manasali sendong hengani ngakalabadi nakha thabana usiloi leisa pakhang gi oina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba singarasik phal nasang naran phangbagi nungai jai thausil haibana ikai khumnabi angamanda tati maruma panga saunadana tapthau khuchau thaganu leisa pakhang gi oina ningbana ama oigani thoni polam leisini angangba kanya rasi phal thabak haitraga sin soiraga naran mangba yengnabana yengsinba numini loksing phudokpa marup khanba haibana di lantan singani leisa pakhang gi oina landabana phagani thoni polam leihigo tulara sigphal laibak phare anauba thabakta mai onsinba yarani miyamgi matengna naran sakhut kani huran banana sana naida yengthibadi lei leisa pakhang gi oina wakhal nungai gani thoni polam leihigo brisik rasik phal nathak thongbana sanbiba yengnabana leiramlabasu laksin bangamjaba miyam pullaga nungai jaba numini pangba yaba amadi palli leisa pakhang gi oina nungsi wakhalda nungai jai thoni polam leisini angangba dhanu rasik phal hanana sindoklaba thorum singdi mai pangna pangani ataidi matam mangduna tokkani yenarunu nakha thabaga mungnarunu mathigani leisa pakhang gi oina ngang sakpadi paksagani thoni polam leisini angangba makarasik phal yenaramba koksagani nasak naran sakutkani nangnaba leijaba loksingi matengna mikok thongani arona thupti seksillu leisa pakhang gi oina matam khar khangko thoni polam leihigo kumbara sigphal sendong chauba khuloina thau pangba naitom aruba warep khudakta lobba yagataba numini lam chatpadi mahu chaubadagi seksillu leisa pakhang gi oina laibak phagani thoni polam leihigo aroi boina minara sigphal ngasi suanga mana sanbigani kigano amadi thongna hanganu nulukpa herabadi muknaba leiroi hanthaba loina bana naranda tainer kani leisa pakhang gi oina chaubagi su kanagani thoni polam leisini angangba thoni polam singasi isana ningjaba laida katpiu soidana mahi phangjagani matang asida loijane mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punaupu khurumjari